Šta će on vidiš da ne može do baze do gola? Aj baj. Odo. Zašto ima nemam pojma, ali ono je. A pucam lago, braća. Ajde Bane! Ja sam kamerman, čovječ. Bravo, Bobane! Ajde, Bobane! Jaj! Smoča nam idem uvijek. A mi nešto glupo snimam. Nikada ju... Jo, fini ptica. A ptice, gledaš ti. Odak prirode, svi. Gledam ovak kako ljudi igraju. Ptice snimaju. Ma sam snimio galebove rade. Zajedno si počeo gledati. Plaše, gledam aj. Voda, prirodna. Svojio gasa odmah. Opa, nešto sam ja pritisnuo. Šta je ovo? Ne, našao sam još jedan dugme možeš pritisnuti. Gdje je ona jednim kopačkama? Ne, tamo vam sad naš. Počelo je. Ajde! Dam Teo! Jebo ga ti. Ajde ušao si ugo mjesto lopte. Pa Deo, koliki si kralj, te jebo i opet svako malo na putu. Glumac. Ja. Ja, snimamo dva migra i to. Pa dok se Golđija nadigne, god nam treba. Nešto, Maldini! Šta ga snimaš? Tebe. Staš mene. Maš dobro jako. A da sam na zadnjem putu. Snima malo oblake. Ko što, jo, vidi, ja. Niće sunca s glavi. Nema više mjeseca. Evo je. Jović slabio Barcelona. O, Jarane, vidi ovo. O, Balorda! Evo od Bratava. O! Bravo, Libora! Me čini da jesam. Mi ćemo kad budemo gledati. Šaljera neko tačmente. Ajmo Zoka! Ajmo Zoka! Evo je lopta. Ajde, baba. Uđi Ugoba, nago vidiš. O, Jovo! Baget! Satra i naš. Ode tu tijetu da dijeli. A zašto tam mi da dijeli? Samo. Jedan i jedan. Čija je kamera, mater? A? Čija je kamera? Eno onaj tamo momak što sjedi na klupi. Blanko, nemoj se češa po jajima, gledam. To snimaj, tonski snimaj. Ja jebo, ja zaboravio. Lomi ga, Libora! Gledajte se na minu. Lomi čovječ. Inak ovaj mali da gol. Ajmo još jedan, leđa! 5 komatra! Bravo Dejo, ajmo Dejo! Mrcino jedna debela. Ne deri se njemu! Napolje! Cincijanci. Dejan ga volio dat više nego. Pa Dejan ga volio dat više nego. Koji, malo? Bilo ovaj? O, ovaj. Gdje je najglemiji kako se zalijeće kad ide trčan?
Ajmo fluorescentni, drži! Fluorescentni je legenda, on je kopačke. Fakat strašno. Jebote deblja u Dejanu. Ruka nego onoga ruka. Pa jesi vidio balanone kao gdje sam? Čemu šaka od njegove faci? 13 Znaš da ja nosim, brate. Znači 1-1. Okrene ovako glava, pogleda u terenu kopačke. Pobjećen Janco. Sad sam Dejo radi. Zagrijali su se, dobre? A sa mnom ili nije sa mnom, ako je sa mnom dobre. Nije sa mnom, nije dobre. Jebote ovo kod dijete kako pravi. Lava kod dijete. Aj Ruđo, snimaj ti malo čao da zapinjeza. Jebo majke. Nemoj ti tice snimaš. Gdje ćeš ti jera? Riže. To se Evo ga, gledaj, snimaj. Aj, Zoka, Zoka je... smetaš, čovječe. Nosi se tuda. Bješ ti s kamerama. Svaka, snimili smo je. Gdje je to parada bila? A nije rekao parad, nego parara. Dobra parara. Parara, čovječe. Kad Dari odvadi pararu. Zato. Pača rada. Trči Zoka! Ne daj ovo me jebo ga. Ne daj. Rodi! Šta je Dejo danas oriješ ovu? Šarenko. Ruka boli, ne? Tresi se ruka. Da, evo ja sam to smirio. Nemoj ti da snimaš, ti tica tam fataš. Proćem, ti to čovječe. Ajmo Dejo! A jebote! 2 minuta! 10 minuta napolje. Ajmo 2 minuta i od mene 2, to je 4. Ja 2. Alt Andreas! Evo gola. Čuješ šta Brać kaže? Što ono me? Golman ga pokrio. Ko ono? Golman ga pokrio. Koga? Golman njega. Mrcine, čovječ. Ko leži tamo? Ovo imenjak. Oj, šta mu je bilo? Ubrice. Zaletio se na gol. Pošto imamo to snimanje, zanimljivo. Je li ono Bojan Balan moramo pasti? Bilo kako bilo. KP $5, majice 15. Šta piše na njima? Da je Indijan kupio jedno. Ja tako ne veram što je uzmijem 6 za to. Ja. Luka je svirao bio u petak. Jes. Ne seri. A nisam. Bio sam u 9.40. Šta je Dejo evo? Ala Dejo, sramota više, pa ti više ležiš na igra. Gogze! Nas. Diš se ne foliraj, ajde. Ajde napolje, gore ne dolazi svima, ajde Balan. Gdje je ovo, nek mu da svoj dres, a zamijeniti je dresove bolji. Amo Deo. Čim vidiš Bolan da bježi napolje. Vuki valjda djecu nađe da igra lopte s njima. Da bude bolji, jevi ga. Ajde, jo, sad. Ajde! To Dejo, majstore! 1 metak, 2 zeca. Šta je to sedmica? Joj, egzibicija, čovječ. Vidio ga mača. Centar se Deo. Sam Zoka vodi. Lagano, lagano, sam se. Ne žuri nigdje, lagano. Bravo Zoka. Fluorescentni, ovo je bilo idealno.
To je sve do kopač. Fluorescentni! Tako je, fluorescentni. Nemoj! Jovo čovječe, Jovo! Korner! Ua, sudija! Imao je kum nešto pravo se. Zovi ga nazad. Bravo, vi kad hoćemo banjati, hoćemo. Koji će na banik? Ne mora mi sudija sve vidjeti. Bravo, Bobane! Veđa majstor! Zašto sam ulaz platio? Đoković! To fluorescentni legendo! Bravo, Dejo! Jebote, ovo išao ga skrpiti. Kako leti? Što je udario onog malo? Ubio ga. Vrat, povrata, nazad, bolan, slobodno. A, on igra u meni, a? Kume! Kume! Miki! Gdje Miki ima? Kume, Sa bolan! njim najljepši ga filma. Pa najbolji smo. Ostaje me tamo. O, bravo, legendo! Evo gola, evo gola! Smiri, bolan! Bravo, deki! Bravo, majstore! Ja sad ga glavom zakucaj. Mali naš Da nije njega izašao. Ne pomaže ni čupanje, ni počkanje. Bravo, Dejo. Kolika me noga vole. Ne diraj mi kuma, bole. Jebo majku, ova djeca će izjeti. Ovi kao vojci indijanci. Prošle godine su uzeli. Bravo! Ajmo, Bobane! Ajmo! Jebi ga, Jarane. Da se Zvonimir Boban bolje je bilo. Jesam li ti govorio radu? Šta je bilo? Šta je bilo? Jao! Ma šta se ti kofrči? Happy play, man! Ajde, Lebana! Evo ti Deja Levo! Bravo, legendo! Bravo! O jebi ga, Dejo, i ti! Povedi je malo! Misli na Jovo, čovječ. Alfa Romeo je. Ovdje dvojene. Jesi Vojkane, legendo. Evo, malo se ovdje trećimo na ovu djecu. Mati Renaš se slabije vidi kad se sjedi. A lakše se gleda. O, gdje si? Nisam te vidio gore, šta je to? Brate, ona ekipa kad se... Sprema se za zimu. Ja, nikad se ne znam zašto. Spomenu nogu, šta te puka noga da vidi, ko je, gdje? Ti se zapio, šta je? Ova bijele. Ajšo, ja vodim među auta i kamiona i kako je
bila najširi dio. Mene je brzina održala. Nešto ga vuku. Ja sam opet naježim dreser, ne znaš šta je to. To je ništa za njih. Gogze! Odmara, finale se čuva. Može lacati ovi što nemaju snage. Daj pilotu! Prednost, jebem! Ja, about the fuck, man. Koja sudija? Ne napadajte nas sudija. Povjeće nema ko sud. Eto ga gol! I da je ova ušla. Dođe ko boj na tebe. Daj! John! A jesi Deo Johnom? Šut! Jes ga Jarana Johnom. Znaš da je Jaba, get the fuck out, man! Imate čovjeka više, sad iskoristite. To Bane! Bane, Bog te mazu! O, Bane! A Bane, idi čuvaj koze, bježi. Objećujemo bola. A nije sposoban da njih čuvaš. Leđa! Bravo, Valor, na legendu. Imaš Jova na drugu. To! Jova na drugu, mijenjaj. Šta je sad bilo? Faul. Igrao sam prvu. Dobra lopta bila. Bravo! Bravo, Libra! Bravo, majstore! Gdje ćeš on je malo? Daj u sobi plavi gol. Udaramo plave. Ja vremena idealno za igru. Udaramo plave. Da, pikira, Šta je Goks bilo? Gdje je Goks? Ili da je? Linije. Dobro je Goks. Šutamo, šut. Čuješ šta je Vuki rekao? John Bobana uredio. Aj Zoka. Sjeti se pive Zoka. Aj ovaj teren je grbo.
A koga ti lacaš? Ja. Evo mu ja da mi onda onako čevavi neku ovcu. Malo po nozi. Šta zajebaš? Branko, puši snimaj. Voditelj ovoga. Ja sam auto Zoom in. Na cigaru isto, gledaj. Branko! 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 Šta to vala radiš? Bog će ga proma sigurno. Bog će preko gola. Bog će ga sam preko gola. O jebote. A Dalbor, nazad. Nemoj Dalbor. Luki davaj komentare. Dalbor vrati nazad. Čovječe, šta je ovo? Dobar dan, dobro večer, nalazimo se na stadionu Rim Parka između dvije strašne ekipe, Corona i Indian Road. Indian Road. Tako Indian Road, reci Indijanci. Indian Road, sad su Indijan, nisu Indijanci. Srpski Indijanci. Ono. Kad ćemo čuti? A zove ga kome sad? Idemo svirati, jebo futbol, da znam vi. Pišite. Ono za nas je gušeno. I ovo je najgori. Šta ti gore misliš da je ovo? I ovo je strašno. Ti je uči Juri, pa da vidim sad. Čuješ ti evo kako Vuki protiv tebe, a? Dobro, kakvi ima? Kad je opet sad. Ja bih gledao tamo pravo, inače stoji. Da vidim Milđer sam vadio kod nače. A ja, evo, gdje snimi to, snimi ovo. Snimi ovo ko se ulači nače tamo. Milniće, viš, crveno. A Dejo s tobom igra, polako. Vidiš ovo, dok ti igraš futbala, šta Hercegovci rade? Vi šta kameramanje snimaju, nešto ide. Gledaj, gdje će se jarane sad. To je za... Pitaj ga jel zabridilo. Snimaš? Snimam. Što mu? Otkad ti si? Ajde čovječe. Pisao si ti pravo. Ajde da ga začekam zadnje mi. Ajde Deo! Zaboravio se loptu, bolan! Dejo, majstore, Dejo! Pa jebote, jedna! Vidim da je bilo. Ništa bolje, ja bi skako, braću, Više leži na travi, šta? Radi za njegov minut. Isti. Ajme, bacio sam, nek dale. Loše golman, ali bolje pucati. Ja tak mislim. To nije uvijek pravi. Sigurno. Ja provalio Ne mogu provaljivati ništa, ako provaljivati. da mi nije rekao ja više na ovu stranu. Išao bi na ovu stranu. Smatrak kvita. Joj, Sivanja, jedan. Ponovo. Tomiću! Žan si ti. Kako ideš od 3 metara? Pa vi gdje je dalje pera? Ja. Pa ne. Treba reći mu da ti završi. Nema toga jebo. Daj, budaj dobro. Ovo nema. Nema.
Libora ponavlja ovaj! Ponavlja! Gdje Libora? Libora! Libora, bježi! Libora! Libora! Andrej, nemoj izlaz, ostavljamo liniju. Nemoj sad izlaz. Pravilo isto i za mene i za ovo. Nemoj se, bajbo, to. Joj, Libora ide u kurac. Neki pucaj ti se, neki pucaj ti se. Ono što je ome skroz. Neki. Dobre, ba, nema ti pričat, gdje skonču se sad? Šta će? Bravo, ko je to? Ponovo niješ. Dobro. Zato njega ne smijete da tuče svaki godin. Poništio nam go, ja. Niko dao god ovaj, nije? To nije realno. Ova će lodo, nešto Ovo zadnje. A? Sada kod ova? Ne gotovo. Nije guče. Ja, kažem ti.